belai ke hamza kata ini tui mana ya mana tui kerai tui sopai mana kaisa nukung kau tui si kerai mai songsa apa tui kerai ta karet tongpuk kau tui mana karet kerai tui si maya sapung kau tadi nak kau saltan pa tuh matu kulai ya ban pukul tompan jatuh no ram thang mai ya bawa jaga tuh kunani sumur sini tui ketar apa tui kutung sentuh kui maya sumur baju salja kau cuma mati thang mana sini ang tui simina abus kai sudi dar kai sorok baik tui simina kaham kai cuma deh sini buka bersama karen nanggu sorok karena nanggu nong mo kami ni bumung kita mung kabai robat bagan bagan para norok mo bo edisi village khobja bo panchayat khobja tui singram bari hingke tini je tui rohor mani bubagra norok no oro tui rohor mani bahai ma tong hanong bukau kia saikna riga kaham no ma tong acha te malam sukta kaham ka tai bo tui mana ni musung ke nong oro ko kuar oba hai mini dipti well oba hai kol rok kada kaijak tong kaja kerei komo kasha no kaja oro ni kasha abo bo hami ang ti mana ya ma se ma tong ka Oke, neng tai bubagra no kuno message dari na musung. Bubagra tai tam kok kesar na musung ta. Ani bubagra no ang hamja gin no tonggo tui rok sok bai ka ang khai sori bo hamya osu pohor ka kani se ang sori bari leng pusa rong botol thajar hor lota thajar hori 10 টাকা ro 5 টাকা ro ang chair no koi ti khobai ning jata ang der ba hamya sori ba hamya hanya kalai manang 9-10 bosor hingga Ke nong mo parani bumung hingke rabat bagan para. ang hingkai boron bihi Dak. Belai hambai jotonono sungtini bubagrani ni je siklarok YTF warriors rock bubagrani dagi mungti bin nahar mungtui sungtini rabat bagan kamiwo itu singram edisi beli khobjak ajago sungtini tibana phlaijak ani logi tongo sini YTF ni khwai district ni president Hiramoi YTF ni secretary sini borom gonang Jesia de Burma te YTF ni Asram block committee ni vice president Samuel de Burma te YTF ni joto leaders ok an logi tongo sungiro phainukha bonga jagao emon mane tuini babaga emon bial sung phairo serai sikon singon nogoi malaika bongno kok sungka bong saka norok tini tutuko kha nge borok so baksa tini matukuya ko tin din kha matukuya nge baksa okara sakara buri supura ro tongo borok sawam tino noko sanli satam nok sung ui thango matukuya mane nungjana tui to boni mane tam hingani maya no maya ngai tui mane tuku jangna tui bangun rok amti hai tui hamya ponche mane tuku na bagai bon amti hai tui maya ngai sung tini phai borok tui bak phema bagoi borok suno belai ke hamjaka belai ke tongthokjaka ngai te abon logi borok bubagra nabo mane hamari reka je bubagra ni mo je naharmung muti hai kabang ma bisi romoi kabang ma pathino chai thanga kintu muti heke ke boban chugia je sini tibra sarok kabang ma jaga muti dry si no ti manung yang tongo borok no je bubagra je ti manti ke khanika borok amon bagai bubagra no belai ke hamjaka haisi ngai te bisung kharma sisa sungbo bong saka serai sikon tongo mane matukuya asu kolma jarabo bura buri surok tongo matukuya amba haing tombayo gabrok nugai belai ke kharego nadi sung to sung eja tipra motha sing tidia desio habango payment chung bisa jasiko nadi sini tidia desio habango sini DWS ni kuno amti hai tuini department kure haipano sung tipra motharok sini bubagra saito boje mane je sini tipra sarok muti dry season no tuima tanung yang thun sini au nahar mungabono sung jotono tamahini sung mai saito salsa ba salni tongmeno kintu tuinungya salsa pan tongi maya tarom di sung katra kuti manicha na phanto sai tongmano kintu o katra kuti manicha phanto tikang wa hedibana ngai rom di sung tabo su roti sung tipra hastini je joto lokorno mai ok subung sari me phano at least sini tipra mothe naharmung jate tuisimi phano kaham borok manung tun hinai sini naharmung abota sin bubagra ni naharmung abon bagino sung mane sini je suktui sini bubagra ni je siklarok sung mane je jaga tuiman thogia sunga jaga tuiro balai tong jabo